Dus e un grupo di hende cu tin hopi experiencia den carnaval, tin hopi idea, nan ta hopi creativo y nan ta kier trece un cambio, nan kier trece un tiki mas ambiente den nos carnaval. Papiando di ambiente, ki tipo di ambiente asina boso kier trece? Boso papiando di masa, seccion special, conta un tiki mas. Si, pa manera tur otro grupo di carnaval lo tin nan masa, lo tin seccion tambe cu ta join nos, nos banda, manera ya awor anuncia, ta The Gang, dus nan a demostra di tin un kick cu nan, nan tin algo otro, nos ritmo di carnaval ta conoci cu nan, pero nan ta trece un extra jeito den dje, anto esey ta locual cu nos kier bin cu e aña cu bin aki den nos carnaval. E boso disfraz, conta un tiki kico boso ta disfrasa aki, algo diferente tambe, algo nobo? Si, e un poco diferente, pero den banda por mira cu nos color nan ta oro cu blauw. Nos tema ta Warriors, dus DMC Warriors, dus e tambe, nos tambe tin e concepto di romano nan. Esey ta nos trahe di masa. Di boso seccion special, kico special tambe tin den? Bon, nos tin palabracion ainda cu hendenan cu a acerca nos pa forma parti di HEPA cu un seccion. Nan ta mas cu welcome pa bin cu nan mesun idea, semper y cuando nan keda den concepto di Warriors nan cu nos kier trece. Dus nos lo e diferencia lo ta cu nos ta hopi colorido. Esey nos tambe bin cu ne. Awe tardi boso tin inscripcion tanto pa boso e grupo di carnaval mes, plus fakel, conta un tiki con esaki tambe canando. Nos masa ta inclui tur cos, dus bo ta haya bo costume kant en klaar, bo paña semi decora y bo headpiece completamente borda. Y pa fakel? Fakel, nos tin un idea nobo, keda pendiente, nos ta bay showcase den siguiente biahe. Nos tema ta DMC tambe, dus Dance, Music and Colors.